Il était une fois dans la cité antique de Glanum, un temple qui n'était pas comme les autres. Ses colonnes étaient lisses, surmontées de jolis chapiteaux colorés. Il en possédait 10, dont 6 à l'avant de son porche. On le disait proche du dorique, mais en fait, il était différent car il était toscan. Il n'était pas très grand, à peine 10 mètres. Juste de quoi y faire rentrer une girafe, une grande girafe, avec des cornes. Petit temple donc, mais costaud, avec son corps cubique et son toit triangulaire en lourde pierre de taille. Et comme il était le seul à avoir cette apparence, il se dressait fièrement sur l'agora, à côté de son fidèle ami le puits à Dromos, avec son long couloir en escalier. Un lien sacré unissait le temple et le puits, une amitié si forte qu'on les vénérait autant que l'eau que le puits abritait. Un culte était né. Mais un beau jour, le pauvre petit temple fut rasé et ses pierres dispersées aux 4 coins de Glanum. Certaines seront réutilisées par les Romains pour créer les Géminées, des temples jumeaux dédiés à l'empereur Auguste et sa famille. Bien que les Romains aient remanié la cité, que les guerres saliennes aient frappé, l'esprit du petit temple ne quitta pas l'endroit. À sa place, s'élevèrent de petites maisonnées toutes simples de type hellénistique. Leurs intérieurs aux couleurs vives respiraient la joie et leurs belles façades encadrées de petites cours privées. Hélas, les Romains firent leur retour et écrasèrent les maisonnées d'une imposante basilique. Dominatrice et pleine d'orgueil, elle servait de lieu administratif et judiciaire. Rien à voir avec la simplicité et la modestie de notre petit temple. C'est peut-être parce qu'il était aussi humble que longtemps après sa destruction, l'esprit du petit temple ne quitta pas la cité. Et ces pierres dispersées font que partout, un peu de lui veille sur son ami le puits à Dromos et sur Glanum tout entier.